Naitongno lukurok haino haino lamsogo The Voice of Tripura channel o. Mo tini kaisa belai kheno sep kaham chwng kaisa mankha. Tini ang belai kheno tongthokmani khe mohai se chini takhuk Rocky bai se kwbangma sani swkangno bono ang actually nukjak, haiphano sinijak ya exactly face to face. Hwnkhe chwng tini kaisa samungo phailai tini o, ang tini bo bai khe sinai mankha. Puilano chini takhuk Rocky nono lamsogo The Voice of Tripura channel o. Hambai. Okay, takhuk ang nono just khe swngna muchungmani hwnkhe, oro phaimani purpose to nwng bai ang to saimano, haiphano lukurok saimanya. Hwnkhe nono swngna muchungmani hwnkhe, nwng tamo interest wngwi nai mo hai je kwbangma chini lukurok uansukya, chini lukurok baksa omo hai matter no twi nai aswk importance riya, haiphano nwng khoroksa star, nwng khoroksa star, tamo hwnai chini tok khe thwngnani bisingo nwng khoroksa belai kheno sinijak chini haste o. Haiphano nwng tini mo hai khe lukuno hamjakma bai dophano hamjakma bai mo hai khe je nwng omo hai samungo phaima bagwi nwng nini sakno bo bahai ma tong? Khakchang. Puilano sana muchungo je luku chuba thane ba kwrwi borokno chuba thane jeswk khakchangma mano, abo hai khakchangma kubuni kwbangma manwi bisingtwi manani belai kutuk. Abo jara khainai, jara chubanai, borok sai mano, bwkha bai jara chubanai. Hwnkhe tei kaisa bo hwnkha hwnkhe ang je khoroksa Tripura o, Tripura haste o je sinijak mwkhang wngmani, abo ani bagwi belai khe samungo nangkha, bo samungo nangkha hwnkhe ang je lukurni bagwi je samung khaina muchungmani, abo ang sinijakna swkangno abo tongo. Okay. Hwnkhe phiya ba sinijakya borok kisa misa muchungwi kisa misa khai phano, maybe aswk borok rok abono naichom glak khamu eba khe abono aswk priority ba importance rw glak khamu. Right. Tei ba ang khoroksa sinijak mwkhang wngwi abo khaina thang tane luku bo abono naiwi surungnani thang wngthok. Okay. Surungwi bo tongo ang, hope khaio. Hwnkhe abo kaisa ani bagwi advantage wngkha. Okay. Phiya ba ang star wngmani ba star ya. Ang star ya, phiya ba kaisa sinijak mwkhang wngmani abo ulni kok se. Puila wngkha ang borok khoroksa, borok mwnwisu. Yes. Borok mwnwisu wngwi ang always ni believe khaio je humanity ba monusotto abo jotono se kotor jagao tongna nango, jotono se kuchuk jagao tongna nango. Abo jotono bujina nango. Hwnkhe ang abono ekdom solely ani bwkha bai abono ang believe khaio. Aboni bagwi a samungno himtane, just obo chwng tini kaisa chikonsa samung se khainani phai oro. Chikonsa samung tamo ri kwchamno thumwi nai chwng kwrwi borok, ekdom kwrwi sok borok rokno chwng chubanani abo chini kaisa chaitokmung. Okay. Abo bade bo ang jemon blood donation rok akorok ni bagwi nai chaitogwi tongo. Yes, ang aro successful ya. Khe ang chaitogwi tongo, ani sak mansak khai man khai tongo. Amtwi kwbangma teibo samung khaijaknai tongo chini lukuni bagwi ba chukya borokni bagwi. Hwnkhe tini oro o lama twi khaikha, khana tei kaisa lama twi ma khainai. Yes. Hwnkhe lukuni bagwi ang kaisa koimung tei tamo norok bo ang bai baksa kwrwi khaina nanglak, phiya ba norok jani jani phan bai jani jani jesuk suk suk norok step nadi, norok bwskango agwi phaidi, chwng khoroksano khoroksa logi rwkha hwnkhe se chini overall chini society bo teisa kiyogwi phai phinai. Okay. Hwnkhe nwng o je omo hai khe ri thumani samungo chini kwrwi rok rwna bagwi chini hani borok rokno nwng mo bai khe waisa khaijak khna? O ri thumani hwnkhe honestly obo ani puila. Okay. Ri thumani jemon tini Da Paritosh Debbarma. Yes. Bo khoroksa bo chini social worker bo hinjak mano, tei bo kaisa political figure hinjak mano. Bo ano salsa o kok thingka je amtwi hai kaisa khailaiya no. Nwng ano logi rw mankhe rwdi. Yes. Okay, ang amtwi social work hwnkhe jekunu samung wngthok aro logi rw. Tei omo puila ani samung, amtwi hai kaisa samung. Hwnkhe omono karwi bo jemon nini health camp rok, hwnkhe blood donation camp rok, yes, yes, tai eko chamung akorokni donation camp rok khe ang age rokbo khai phaikha. Okay. Ebo omo khe tini ani puila, phiya ba tini no obo ani paithak le wng glak. Okay. Oboni yagulo bo teibo bar bar amtwi samung continue thangnai. Okay, okay. Belai belai hambai takhuk, chwng thinango malai phinai, nono kok swng phinai, nangmani kok rok chini lukurok thinango twlangna bagwi, samung kahamni bagwi. Belai belai hambai, nwng teibo swkang thung nini bebak samungo. Belai belai hambai. Okay, takhuk nini mung kisa sakadi. Ani mung khe Sunu Ram Debbarma, ang koroni khoroksa teacher. Nono institute ni mung tamo kamo? Chini institute ni mung khe Phwrwngnok School of Business. Okay. Hwnkhe chwng sudu oro chwrairokno lekha pora simi ya, borokno bai khe society ni bagwi bai khe borokno aro contribute khai mana bo chwng naio. Borokno bibinno abo tamo hwnnai samajik samungni madhyome. Tabuk chwng sudu oro lekha pora ni logi logi chwng borokno khela dula, nas gan, art, aborokbo phwrwngwi tongo. Hwnkhe bahai khe chini dophano bahai khe Mane chini dophani samungo bahai khe borokno, borok aro contribute khaiman, jate bwskangni salo jate borok teibo chini dophano athukiri hai khe kwchwngwi borokni life no success khlai manai, abo chwng phwrwngo. Sudu lekha pora simi ya, chwng aro borokno bibinno aro khela dula tongo, nach gan tongo, tei samajik kaj bo tongo. Hinkhe chwng koyekta mane step nahajak, next year ni simi chwng borokno blood donation no bo borokno chwng blood donation khaitene borokno chwng aro saktharma mung manai tam hwnai kaisa sikha mulok sibir khlainai. Hinkhe chwng step nahajak tei kaisa hinkhe 2023-24 bisi o jara madhyamik tei uccho madhyamik porikha o final exam o achuknai borokno chwng free coaching rwnai. Okay. 2 months. Emo hai kaisa step nahajak. Hinkhe chwng a step naharmungno to naharkha. Kintu chwng abono tabuk on field o chwng abono samung khaijakgo, mane khainani uansukjak ta this year ni simi. Okay. Omo bwswk balok kheno omo khlaimani? Chini mo last year o chwng mo, mane state o, last year o chwng mo songcha o. Okay. Chini school. Nini qualification bwswk wngkha? Ang tabuk last year o nani B.Ed pai o. Okay. Hwnkhe tabuk ang post graduate khai tongo. Okay. Tamo? Tam subject o? English. Okay, hwnkhe tamo message rwna muchung nwng chini lukurokno tei bisa nwng mane samung khainai experience manai ne? Ang chini lukurokno aswkno sana muchungo je ang simi ya, tei chwng simi ya, jotono jate kisa kisa khe khlai thung. Mane jotono chwng jodi kaisa kaisa khe khlai kha khe kwbangma wngwi thango bo. Okay. Jemon chwng saimano je watwi thopsa thopsa bai twi pungya. Mane thopsa bai pungya. Hajar hajar koti koti watwi thopsa thopsa pungwi se abo somudro wngo, moha somudro wngo. Atwi kheno chwngbo jodi jotono jodi kaisa kainwi khe samung hai khe tang khe chini dopha datino yok songma mannai, khe chwng datino develop wngnai. Okay, belai hambai.